Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur husu atu justisa la'o tuir dalan loos ba kazu krime hotu iha rai-laran. Eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur, hateten ida-ne'e hafoin partisipa serimónia aniversáriu Unidade Polísia Militár ba dala 18, tersa-feira, loron 17, fulan Janeiru, tinan 2023, iha Kuartél Polísia Militár, relasiona ho kazu prende kilat no kilat musan sira iha rezidénsia Longuinhos Monteiro. Agora kazu ha'u-nia alin Longuinhos nian mós tenke, justisa tenke la'o, tenke la'o. Porque ne'e kilat barak, kilat musan barak. Por ezemplu, iha Arkin musan ne'e atu halo saida. Ita baibain ita dehan katak ai-suar, ai-suar tanba ai-matan iha ka lae. Arkin musan iha tanba Arkin iha. Agora nia labele subar Arkin musan ne'e, depois inan la iha ka. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak tenke halo didi'ak, ha'u la'ós kondena ha'u-nia alin Longuinhos, mas pasiénsia ne'e, ita tenke submete ba justisa, tanba ita-nia funu hanesan ohin dehan katak ita-nia mate, ita-nia terus ne'e, ba objetivu, ba justisa ida-ne'e mak importante. Tenente Jenerál reformadu afirma, ema rihun ba rihun mate tanba funu, no barak mak sei terus no sente kanek iha tempu ukun-an. Nune'e, Lere Anan Timur husu atu rezolve kazu kilat tuir dalan justisa no labele fó de'it presaun ba ema ki'ik. Ita funu, ema barak mate, ema barak terus, ohin loron faluk oan kiak sei iha, i ohin loron ita ne'ebé sei moris, ita sei sente kanek funu nian, tanba ita hakarak ukun-an, hakarak liberdade, demokrasia, pás i justisa. Ida-ne'e importante. Ne'e mak foin daudaun PCIC, hamutuk ho N2, ho J2, sira konsege hetan materiál funu nian iha ha'u-nia alin Longuinhos nia uma. Ha'u hanoin katak ida-ne'e justisa ne'e. Ha'u labele fó sala ona ba Longuinhos ou fó loos ba sé, mas ha'u hanoin ita tenke la'o tuir dalan justisa ninian. Ita labele fó de'it presaun ba ema ki'ik. Labele justisa ba ema ki'ik de'it. Ami boot sira mós tenke mós hasoru justisa. Lere mós husu atu labele kahur polítika ho justisa, hanesan mós polítiku no sivíl. Tenente Jenerál reformadu sempre dehan, eróis mak sira ne'ebé mate ba rai ida-ne'e, no ida ne'ebé sei moris la'ós erói, tanba dalan moris sei naruk no difisil. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.